Also mäin Numm ass Michèle Biel an ech schwätze fir d'Energiekooperativ aus dem Kanton Gréiwemaacher. A firwat interesséiert et mech? Bah, de Sujet Nohaltegkeet interesséiert mech eh. An hei war eng Geleegenheet, wéi ech mat, initial hunn ech geduecht, relativ wéineg Zäitopwand mech einfach abrénge kann a konkret an e Projet investéiere kann. Ech weess, datt Energie souwisou en Thema ass. D'Präisser ginn an d'Lut, d'Energie, mir sinn haut ofhängeg vu verschiddene Prestatairen. Mir brauchen ëmmer méi elektresch Energie, fir eis Transitioun ze maachen. An d'Initiativ, fir zesummen Energie ze produzéieren an en plus an der an der Regioun hei no bei eis, jo, huet mech einfach tentéiert. Mir sinn do zu 7 Membres fondateurs, also Leit, déi sech zesummegesat hunn aus deene verschiddene Gemengen aus dem Kanton Gréiwemaacher. Mir hunn eis getraff, mir haten eis nach ni begéint an esou hu mer eis kennegeléiert iwwer eben déi Idee fir eng Energiekooperativ ze maachen. An elo gëtt et eis säit Oktober 2022 an dëst Joer gi mer opérationnel. D'Initiativ vun eiser Energiekooperativ, déi kënnt initial vum Leader, hei vum Leader Miseler Land. Also si hunn eis gehollef fir unzekommen. Si haten den Tour gemaach bei de Gemengen aus dem Kanton fir den Interêt ze huelen an éier se eis dann ënnerstëtzt hunn fir d'Kooperativ ze constituéieren. Eise Modell ass opgebaut op d'Ënnerstëtzung vun de Gemengen. D'Idee ass, dat d'Gemengen aus dem Kanton eis Flächen zur Verfügung stellen, en Daach oder och eng Fläch um Buedem, eis iwwerhaapt hëllefen, eisen Objet social, wat dann eben d'Produktioun vun der Énergie renouvelable an de Verkaf à terme vun der Energie kënnen ze realiséieren. D'Kooperativ soll sech drop konzentréieren, d'Anlag ze bauen an d'Anlag ze exploitéieren, duerno de Stroum ze verkafen. A mir ginn dovun aus, an dat ass eis och zougesot ginn, datt d'Gemengen aus dem Kanton eis d'Flächen zur Verfügung stellen an och gratis zur Verfügung stellen. Dofir, mir bauen op d'Gemengen a mir brauchen d'Gemengen, fir datt d'Kooperativ kann esou fonctionnéieren, wéi mer dat eis wënschen. Wann dee Projet elo leeft, dann da komme mer mol un. Dat ass eis, also eist Zil ass, mat engem éischte Projet unzekommen. À long terme, also et ass e Projet à long terme, wat mer eise Membere soen, dat ass, wa se sech bei eis engagéieren, dann ass et a priori fir 20, méi wéi 20 Joer. Eis Idee ass, datt mer an enger éischter Phas mol Photovoltaik maachen. Firwat? Well dat am Moment relativ einfach ass. Mir kennen dat, dass, fir datt mer eben ukommen. Eis Idee ass och, datt mer wa méiglech an all Gemeng vun eisem Kanton op d'mannst ee Projet kréien an deen un d'Lafe kréien, eben ugeschloss un de Réseau respektiv mat Selbstnotzung oder och Verkaf. Mir schléissen awer net aus, datt mer och a Wandmillenprojete kënne matmaachen. Dat ass awer, d'Zukunft wäert eis dat weisen. A mir hu flotte Succès. Also bei eis kann ee matmaachen ab 100 Euro. Eng Par kascht 100 Euro. Wann der wëllt matmachen, kënnt der dat ab 100 Euro maachen, wat ganz abordabel ass a wat och bewosst ass, fir och ganz klenge Budgeten einfach kënnen erlaben matzemaachen. Mee d'Interessenten, déi wëllen Associé, Member bei eis ginn, déi ginn och deelweis e gutt Stéck, e gutt Stéck méi. Wat d'Idee vun der Kooperativ ass, dat ass een, deen 100 Euro gëtt oder een, deen 10.000 Euro gëtt. En huet zwar méi e finanziellen Deel vun der Kooperativ an doduerch och un der Croissance hëlt e méi, ekonomesch hëlt e méi deel, mä an den Décisiounen huet all Member eng Stëmm. Dat heescht, een, dee vill bäidréit oder een, deen net vill bäidréit, huet dee selwechte Pouvoir, fir mat kënnen ze decidéieren, wat d'Kooperativ mécht an a wéi eng Richtung se steiert. Also eis, eisem Verwaltungsrot läit et schonn ganz staark drun, datt mer och ekonomesch eng Plus-value schafen. Also een, dee seng Sue bei eis an d'Kooperativ bréngt, dee soll och ekonomesch do un Wäert, Wäert gewannen an eppes dovun hunn. Et soll awer net den Haaptkrittär sinn. Also de Gros vun deene Memberen, déi bei eis matmaachen, déi wëllen eng Hand mat upaken an der Energietransitioun, se wëlle sech engagéieren. Se wëlle mat schwätzen, se wëllen hei an der Regioun eppes beweegen. Déi ekonomesch Plus-value ass net déi eenzeg Plus-value a sollt och, mengen ech, net déi eenzeg Plus-value sinn. Wann ee bei eis matmécht, engagéiert ee sech och à long terme. Also et ass geduecht, datt ee Member gëtt an hoffentlech dann an 20 Joer och nach ëmmer Member ass. Jo, natierlech ginn et Hürden, wann een eng Kooperativ grënnt. Et ass eng reglementéiert Gesellschaft. Et komme Leit zesummen, déi sech fir d'Cause interesséieren, déi verschidde Kompetenzen hunn. Déi musse sech mol kenneléieren. Jiddweree bréngt eng aner Kompetenz eran, mee et ass keen an deene Verwaltungsrotsmemberen, déi vun Ufank un derbäi sinn, déi genau weess, wéi eng Energiekooperativ fonctionnéiert am Detail. Et ass schonn e Projet e bësse wéi eng Start-up, mir learning by doing, mir setzen eis zesummen, mir hunn e gemeinsaamt Zil a mir eliminéieren een nom aneren déi kleng Obstaclen, déi mer dann, déi mer, déi mer da begéinen. Dat fonctionnéiert awer ganz gutt, wa mer gutt kommunizéieren a mir ginn ënnerstëtzt vun anere Kooperativen, déi vläicht schonn déi selwecht Erfahrung gemaach hunn, déi mer kontaktéieren, fir datt mer erausfannen, wéi mer eis Suerge solle reegelen. Entouréier dech vu Leit, deenen s de vertraus. An déi an déi selwecht Richtung kucke wéi s du. A schwätz, schwätz mat Leit, déi änlech Initiative gemaach hunn, well wann s de déi Feeler net méchs, déi déi aner vläicht scho gemaach hunn, da kënns de méi schnell weider. Also mir schwätzen d'Residenten Un aus eise Gemengen aus dem Kanton Gréiwemaacher haaptsächlech. Et ass zwar net verbueden, datt och en anere ka matmaachen, mä eise Projet, dee riicht sech haaptsächlech un d'Leit, déi hei am Kanton, am Kanton wunnen. Mir ginn un all privat Leit, déi hei, déi hei wunnen an déi sech fir d'Idee vun der Energiekooperativ interesséieren. Jiddweree ka bei eis matmaachen. E gëtt eis en Zeechen, datt en sech interesséiert an da kann en eng Par oder méi Pare kafen, fir bei eis matzemaachen. Mir sammelen haut de Montant, dee mer brauche fir eng éischt Anlag. Sou laang wéi dee Montant net komplett souscrivéiert ass, kënnen d'Leit nach matmaachen. Am Moment ass et och nach op, fir eisen éischte Projet ze finanzéieren. Gitt op eise Site kucken, ekkwg.lu, do gëtt et e Bouton, do kënnt der sidd Member an da schreift der eis a mir kontaktéieren iech dann. Mir wäre frou, wa mer nach puer Memberen derbäi kréichen.